daeth aelodau Say Something in Welsh at ei gilydd yn ystod yr haf i'r Bootcamp, sy'n gyfle gwych i ymarfer a defnyddio eu Cymraeg am wythnos gyfan. I ni yma yn Llandysul, achos ni'n mynd i fynd mas, gwneud her fach, fydd yn gwneud i bawb fynd mas a defnyddio eu Cymraeg a siarad gyda'r pobl yn y siope, a gorfod dod nôl ata i wedyn a gweud wrtha i beth maen nhw wedi dysgu. Wi'n mynd i roi her i chi nawr. Mae eisiau i chi fynd mas i Llandysul, mewn i'r siope ac ar y stryd i chi gael siarad gyda pobl a gofyn iddyn nhw beth sydd yn Llandysul. A wedyn hefyd wi moyn gwybod un peth gan bobl sydd ddim yn Llandysul. Iawn, ydy pawb yn deall? Ie? Gret, diolch yn fawr. If you didn't follow all of that, they had to find out what's available in Llandysul and what the people of Llandysul would like to see in their town. Parcau yn Llandysul, dych chi'n defnyddio fel y parc, fel y siop arall? Wel, ta beth sy'n mlaen yn y pentre, ni gyd yn cefnogi, chi'n gwybod ta beth sy'n mlaen ma, ynddo fe? Os mae rhywbeth mlaen yn y neuadd, ni'n cefnogi fe ni, neu mynd i'r eglwys, chi'n gwybod? Odi? Ta, bye-bye. Hwyl chi nawr. Ta-ra. Helo. Dwi'n ei hoffi fe yn fawr iawn, achos dwi eisiau her. Ia, mae'n teimlo yn dda i fi. Beth sydd ddim yn Llandysul, ti'n moyn gweld? Cinema. Ia. Neis i gwrdd â chi. Neis i gwrdd â chi. Ie. A dymuniadau gorau i chi. Diolch yn fawr. A diolch i chi am dysgu Cymraeg. Dim siarad Cymraeg. Yn ni'n yma, achos yn ni'n moyn siarad Cymraeg, yn ni'n dysgu. Ac prynu postcard. Prynu postcard. Postcard fe? Yn pentre, ie? Oes arian gyda ti na? Tair pint a 20 yn. Anwyl mam, Megan a Miles. Enw Cymraeg. I Lloegr. Lloegr. Diolch yn fawr. Mae'r holl siope yn deall bod dysgwyr yn dod a maen nhw'n mynd i fod yn amyneddgar a gallwch chi ddod mewn a defnyddio'ch Cymraeg gyda hyder. A gwybod na fydd pobl yn ddi-amynedd gyda chi. Dwi'n dysgu achos fy nŵr yn mynd i'r ysgol Gymraeg yn y Fenni a dwi eisiau siarad â fe yng Nghymraeg. Ond pan dwi'n siarad â fe yng Nghymraeg, mae'n wastad ateb yn Saesneg. Mae wastad croeso yma achos mae pawb yn hapus i siarad gyda pobl sy'n dysgu Cymraeg. Mae pawb yn hapus, fi'n credu. Rydw pawb yn iawn? Yeah!